Hi guys, so welcome back to my YouTube channel. Jadi buat di video kali ini aku bakal membuat time squishy tag kredit untuk Kak Dinda Olivia dan Dikta My Lovely. So daripada kelamaan, let's get started. Jadi buat tag yang pertama itu adalah squish yang terakhir di squish. Untuk itu aku pilih ini rainbow strawberry. Tapi ini sih kayak nggak rainbow gitu. Maaf suara aku nggak kedengaran. Ini udah di pack. Sih menurut aku nggak rainbow itu, soalnya cuma ada warna pink, kuning, hijau sama biru. Nggak ada merah sama orange. Itu semua. So next buat tag yang kedua itu adalah squish yang baru dibeli. Untuk itu aku pilih ini Jumbo Cute Bear. Ini sih udah lumayan lama gitu. Jumbo Cute Bear. Maaf berisik dan suara aku nggak kedengaran. Next buat tag yang ketiga itu adalah squishy yang selalu di squish saat bosan. Untuk itu aku pilih ini. Sebenarnya sih yang kayak cappuccino coffee itu, tapi aku tuh ketinggalan di rumah aku, jadi ini di rumah saudara aku, jadi itulah. Dan sebagai pengganti aku pilih aja ini. Ini aku nggak tahu namanya apa. Yang tahu bisa komen. Setahu aku ini squishy kamen, tapi packagingnya kayak gini. Terus ada sih sepikir aku nih sengkelan squishy sengkelan itu ada yang ngeluarin kayak pakai bunci. Si aku tuh kebingungan. Dan ini tuh squishy yang aku baru beli kemarin. Jadi aku tuh kan nge-squish terus udah bayar gitu. Aku kan pilih ini terus udah bayar 81.500 kalau nggak salah. Dan hasilnya kayak udah ini, udah kayak nyesel gitu. Pokoknya ini squish yang nyesel aku beli. Dan beli mahal tau. Tapi sih menurut aku ini cuma nguras sedikit, tapi itu kan mahal tuh, udah kayak gini. So yeah. Next aja buat tag yang keempat adalah squish yang pernah jadi teman tidur. Untuk itu aku pilih ini es krim kamen, tapi ini yang warna hijau. Maaf kalau lightingnya jelek ya. Nggak ada labeling, jadi aku pakai aja. Next buat tag yang kelima itu adalah squish yang dibawa waktu liburan. Untuk itu aku pilih ini orange yummy bear donut. Soalnya ini aku pernah bawa liburan gitu. By Creamy Candy. Maaf kalau belum.
Dan ini packagingnya aku tinggal di rumah aku lagi, dan ini tuh nggak pakai acrylic. So next buat tag yang ke-6 itu adalah squish yang pertama kali di squish hari ini. Oh iya, untuk itu aku pilih ini sentilan donat. Aku belinya yang warna biru. Mas kalau tangan aku kotor soalnya aku belum mencuci. Next buat tag yang ketujuh itu adalah squish yang nemenin kamu saat nonton. Untuk itu aku pilih ini replika milk bottle. Ini replikanya iBloom. Next buat tag yang ke-8 itu adalah squishy yang awal hurufnya T. Untuk itu aku nggak punya. So next aja buat tag yang ke-9 adalah, dan aku mau bilang dulu karena nggak ada ganjarannya, makanya aku next aja buat tag yang ke-9 itu adalah squishy yang paling lama. Untuk itu aku pilih ini Sunny Squishy Ice Cream atau Ice Cream Octopus. Soalnya ini squishy terlama aku dan squishy pertama aku. Shot. Next buat tag yang ke-10 atau tag yang terakhir itu adalah squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Untuk itu aku pilih ini rabbit atau kelinci. Ini aku punya yang warna pink. So yeah guys, thanks for watching ya udah nonton. Jangan lupa buat di like, comment, and subscribe to my YouTube channel bagi yang belum. So bye guys, see you on my next video. Bye.